Ma dove va? Dove va? A casa? Io voglio tornare a casa, io non ce la faccio più La colpa è tua La colpa è solo tua Ma dico io, tu quando impari a scendere da su La sera cacci le cosce e te ne scendi Invece no, per colpa tua mi fai incontrare sempre a stu cacacazzo Ma stai parlando con me? Sto parlando con la sacchetta, va bene? Prima con la sacchetta e dopo che la munnezza Io la passo con ti butto dal palazzo Me ne f***o proprio!